Ki a leboga ke a le dumedisa lebitsong le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Ntumelle ke re ilo tsaya thuso re kopela thuso nna le wena re bule difeleng tsa Sione 60 re tlo moya o halalelang moya wa nnete wa tshesego re bine se fela seo re tle re khone re kope thuso 60. Kope thuso re phahamisetsa matho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re a o leboga modimo ya matla otlhe. Re go lebogela botelleng ba beke mo ileng wa re baballa rona le ba malapa a rona. Papa ya matla otlhe re santsene re tlile ka gare go kobamelo o re file matla. Re a o leboga re re o ya halalela ha gona ya tshwanang le wena ka khalalelo. Papa ya matla otlhe re lebogela le bophelo bo re fileng bona modimo ya matla otlhe ka gare o dintsho tse ngata modimo tse re ileng ra tsamaya re itemogela tsona. Re leboga matla a moya o halalelang, re leboga le mohau wa hao le lereko la gago le ileng wa re baballa rona le ba malapa a rona. Re santsene re tlile ka gare go kobamelo ya gago modimo ya matla otlhe. Re kopela papa ya matla otlhe o tutubolle ditsebe tsa moya
go utlwa se moya o se buang le diphuthego ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bo sa khutleng. Amen. Ke a leboga phuthego ya Modimo mantswe a rona a re tlilong go a bala re a bona mo dibukeng. Dibuka ke tse pedi go tswa mo testamenteng ya kgale, dibuka ke tse pedi go tswa mo testamenteng ya kgale. Lekwalo la rona la pele re le bala mo bukeng ya Jobe 36 re tlilo go bala verse 5 re be re bala verse 22 le 23. Jobe chapter 36 re tlilo go bala verse 5 ra be re bala verse 22 le 23. Lentswe la rona la bobedi ke buka ya Psalme 68 re tseya ditemana tse pedi 20 le 21. Psalme 68 re tsaya ditemana tse pedi 20 le 21. Lentswe la pele la Jobe 36 verse 5 e balega ka mokgwa. Bona Modimo o mogolo mme ga a tlhokomologe sepe, ke ona senatla ka thata le ka tlhaloganyo. Verse 22 e re bona Modimo o itshupile o le mogolo ka thata ya ona, ke mang yo e leng moruti jaaka ona, ke mang yo o ka o laelang tsela ya ona, ke mang yo o ka o rayang a re o dirile tshiamololo. Buka ya Psalme 68 verse 20 e re a go bakwe morena yo o re belegeng ka letsatsi le letsatsi. Modimo ke pholoso ya rona tsela. Modimo ke Modimo wa dithuso mo go rona. Modimo morena o itse gore falodisa mo losong. Amen. Le ke lentswe la Modimo e ka Modimo a ka tlhogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. Re kopele mogolo mme Malekgwaba go felegetsa mantswe ka thapelo. Modimo
sena se ba fitlhelle malapeng a ka se go fokodi bontshe gore tshwere re tsamaya re Jerusalem Jehova re phamisa bophelo ba gago o re bolokile ntate re a leboga mogau wa gago o sa feleng o rile gore le ka letsatsi lena la kajeno ba yena e be re boetse ka Afrika Thabeng Jehova e tlo re bulela dikgoro malapa ka malapa bao ba tiile senatla sa legodimo ba tsebe gore menyako ya mpia kereke e butswe senatla sa legodimo e re ga ntse re bitsetsa go wena tlhoka thuso re ne re gopole gore ga re kopane le ba yena re kopana kae sontaga e mo le e mo Jehova e tlo re babanna ditse tsotlhe tse di tshwanetseng ka gare sebaka modimo e tlo re tlo mamela motlhanka wa gago modimo yo mo rometseng lefatsheng la rona gore re tlo utlwela dipheko tse di tlo re fepaga tse di ka sebedibedi re tlo tle re neele le ba ba sa fitlhang gore ka letsatsi ke lena la kajeno ka mora dikgwedi tse itseng itse ga re kopane le ba yena ntate moruti a re fepa ka matswalole Jehova e tlo go re tlhamisetsa moruta gola e tlo go re tlhamisetsa le maoto kaofela a ile a dumelwa ke ena ka gare sebaka e tlo go re bula ditsebe le maikutlo re utlwisise morena le modimo wa rona e tlo go re bontsha bogolo ba gago le ka letsatsi ke lena gore ga o iteng re tlala ke matla le matlhogore ga sa ba bangwe mo re ke e rategang go tshepile ka nako tse tsotlhe a motho a ikokobetsa maokong a gago Jehova o bona moputso o le rona re santsene re kopela tshwarelo ya dilo le melao Jehova le le maiko ya mo assessmenteng ya gore e be re sentse ka gore Jehova re santse re kopa tshwarelo gore a dikgwedi tse tsotlhe tse di le re kgaogana ka gago di kereke bophara ba lefatshe fela o ntse o re dumela ka wena modimo ya batho ba phela motlhome e be re ithutile go go senatla sa legodimo mo ke ne ra fosa teng go re tshwarele re santse re kopa tshwarelo ya dibile le nako mo ke ne ra fosa teng re bontsha tsela ya nnete ya go latela gore ga re bitsa lebitso la gago re le bitse ka nnete gore ke tshepagetse ka dinako tse tsotlhe morena le modimo wa rona ka se mabitso a gago ba ke a leboga e tla re bine fela ditemana di le tse pedi re e tlhalosong ya mantswe a rona 17 ya itshepela modimo le botshepegi ba ona re tlhalosong ya mantswe 17 Akasado Tulakapo Arateo Atiwo Tamefuta Almutame Mediarena Ote Basile Sefo Sunday, Dipilae, Diona Masi Sapelo, Namo Abi, Waboke, Abudisi, Udisi, Galeba. Emukame etiarena ote asile seto ke ya leboga phutego ya modimo mantswe mo nna le wena re ileng ra bala re kopana le monna wa modimo Jobe ha Jobe a tlhagela ke tse di bohloko na le wena eo re a itse taba Jobe ha a tlhagela ke matlhoko re tlhalosetsiwa gore Jobe o ile a tselwa tsotlhe tsa nang le tsona o ka tare nna le wena nkebe e le gore ga re mo tshebeletsong e tshwana ka nang le e
re ne re etsa topic ya ka tjeko Bible discussion go nna le wena re ya re bontshana ka buka ya Jobe ha o bala chapter 1 le chapter 2 ke mo Satan a kopang Jobe le mo Jobe a latlhegelang ke tsotlhe tsanang le tsona ha o tadima nna le wena go re tswang teng re na le metswalle e re neng re phela le yona ka tjeko ga re sana le bona ka lebaka la gore Satane o ikadimile bona Satane o ile a etsa tumellano le Jehova Modimo a re Jobe o bolokile tsotlhe tsa ditaelo tsa hao Modimo ka lebaka la hore o mo file tsotlhe empa Modimo o re mo Satane ke ho fa Jobe empa o se wa ama moya wa hae eo ke itseng ke nna le wena empa ntho e ke tla mo ho wena ka jeno ke tla mo Jobe a setse a utlwile botlhoko haholo ke tla mo Jobe a se tlheleng a na le sepe hanke wa tadima nna le wena ka jeno ba bang ba rona ha ba sana mesebetsi e le ka lebaka la bolwetsi bo ba bang ba rona ba phela ka gare ho maemo a boima e le ka lebaka la gore re tla fa bana ga re na iwe seo re ka phedisang malapa a rona ka teng empa nna le wena ga re ntse re tla re gola re itse gore Jobe e ne e le motho ya nang le tumelo e ne e le motho ya neng a boifa Modimo empa le diswa ke re nna le wena o ka tla reng ke be thuto ya letsatsi la ka jeno e le Bible discussion mo nna le wena re bontshanang teng ha o bala chapter 3 re tswa ko 1 le 2 go na le mo gore Jobe wa ngongorega Jobe o tlisa sello sa hae Bibele e tlhalosa gape le go record mo nna le wena ka tjeko re ya re badile teng gore morao wa gore Jobe a ngongorege o tla gopola gore mosadi wa gae o ne a rile roga letsatsi le o tsetseng ka lona gore o swe Jobe mo chapter 3 ke mo re utlwang a roga letsatsi leo ke mo re utlwang a tlisa sello sa gae empa Jobe metswalle ya gae e meraro go ya ka moo Bibele e tlhalosang ba re metswalle eo ya tla e tlisa matshediso metswalle eo ya tla go Jobe go tla go utlwa botlhoko ba Jobe Bibele e re ga e tlhalosa ka batho ba e leng gore ba tlisa matshediso metswalle meraro ya Jobe ba re ba ile ba itshela le ka lerole go bontsha kutlo botlhoko ya bona empa ga ba fitlha go Jobe ka lebaka la gore Jobe o ne a nonofile mo tsa tumelo Jobe o ne a itse tse ngata ka ntate Modimo Bibele e tlhalosa le go rekota gore Jobe a pallwa ke go lebana le bona ba tshaba go lebana le Jobe ba re ga ba dutse metswalle ya Jobe go ile wa simolola pele Elifase a araba Jobe ka sello sa Jobe hanke wa tsamaya o bala buka ya Jobe
go na le mo e reng Jobe wa araba a araba metswalle ya gage go latela yo mongwe wa metswalle ya Jobe Bilitate le yena a fumana dikarabo tsa gage ba feleletsa ka Sofare le yena ba araba di-question tsa gage ba re Jobe ka mo nanonofile mo ditabeng tsa moya metswalle e meraro ga ba tlisitse matshediso mo Jobe ke mo Jobe mo ba rekotile mo chapter 19 ba re metswalle ya me e ke neng ke itse ke phela le yona ga e sa nkitse ba mfuraletse malata a me ba ba neng ba bereka mo go nna ga ba sa re sepe ka nna ka lebaka la gore ba mpona ke setlhefetse ba mpona ke tswile le diso tse ngata le ba losika la me ba ke neng ke phela le bona ke ba fa tse ke nang le tsona ga ba sa nkitse ke mo ileng Jobe a bua mantswe a gore nna ke a itse gore mmopi wa me ke tlile go mmona ke se monameng ke tlile go mmona ke le mo moyeng lentswe le re ka morago ga gore Sofara a bolele Jobe a araba gape ga a sena go araba ke mo re yang ko lentswe le re le badileng go simolola mo chapter 32 ba tlhalosa gore morago ga gore Jobe a bolele ba bangwe ba metswalle ya gage ba le bararo jalo ba tlhoka polelo kgotsa ke kare ba tlhoka mantswe a matshediso a ba ka tlisa mo go Jobe ka morago ga gore tsotlhe tseo di etsagaletseng Jobe ba felela ke ditaba chapter 32 e tlhalosa gore ba re mo gare ga bona ga ba mo menshene ga ba re bolelela re metswalle ya Jobe e etela Jobe gobane ne e se motswalle wa Jobe e ne e le lejakane e ne e le motlhankanyana fela yo neng a tsamaya le bakhalabe ba re o ne a utlweletse ga Jobe a bua le metswalle ya gage ga a simolola a araba mo 32 Elehu motlhanka yo monyenyane ba re mantswe a Modimo a nna mo pelong ya gage a re nthetseng ke kopela sebakanyana le nna ke tlise polelo gobane ke a bona gore lona le feleletse ga le sana mantswe a le ka botsang Jobe a re nna ke na le ona ke tsere mo go verse 5 a re bona Modimo o mogolo Modimo o mogolo o botsa Jobe mo selong se Jobe a fetileng mo sona Modimo o mogolo Modimo o mogolo o tlhokomela tsotlhe sentle go sena sepe se e leng gore Modimo ga a se itse le ga nna le wena mo letsatsing la kasheno re iphitlhetse e le gore ba bangwe ba rona ba phetse ka gare go bolwetse ba corona ba bangwe ba rona ba ile ba tseya ke bolwetse ba corona ba bangwe ba rona ba ile ba latlhegela ke mesebetsi mantswe a fitlha moso o Modimo wa rona
o santsane a le mogolo modimo wa rona ke yena yo mogolo ba re ga gona motho ya mo gaisang le ka tlhalogano bogolo ba modimo bo nna ntse bo bonagala mo maphelong a rona empa se se botlhoko se monna o kgotsa nkare motlhanka o kgotsa nkare lejakane le setisa mojobe ke gore le tsotlhe le ga di go wela ke tsela ya modimo ya go tlisa invitation mo go wena gore ga o phela o le mo comfort zone wa itebala ga o itse modimo nako nngwe wa go tšhikina gore o itse maatla le bogolo ba gae modimo nako nngwe wa go tšhikina gore le khutlhele ko go yena le rona re ile ra iphitlhela re le ka gare go sepitla se segolo re sa tsene le dikereke re le ka gare go magae a rona empa bona modimo wa rona ke modimo o mogolo modimo wa rona ke modimo yo o itseng tsotlhe ga gona yo mo gaisang ka tlhalogano mo go verse 22 ke mo boeletsa mantswe gape a re bona modimo o itshupile o le mogolo ka thata modimo o iponagaditse e le gore ena ke modimo jobe mo go chapter 3 go ne go rile ga o ka wa roga matsatsi a gago o tlile go swa empa jobe o ile a roga letsatsi la a tsetseng ka lona ka lebaka la gore merero ya rona ga se megopolo e modimo a nang le rona a e gopolang ka rona megopolo e modimo a e gopolang ka rona ke e siameng jobe mo go ngongoregeng ga gage o ne a gopotse gore ga a ka roga letsatsi leo go ya ka mo ba ile ba mo khesa ka teng o tlile go swa empa modimo yena a nna ntse a mmeile go nna o mogolo ka thata ya ona e tlhalosa e le gore le baruti ba ba leng teng ga gona ya gaisang modimo ka tlhalogano ga gona ya gaisang modimo ka thata ke ka mo wa re bona modimo o itshupile o le mogolo mo go rona ke tlisa challenge mo wena ka tšeno modimo wa gago modimo wa gago o mogolo jwang ke tlisa challenge mo go wena bophelo bo bo phetseng go simolola corona e simolola e ne se ka botlhale ba gago empa question e ke tlisa mo modimo wa gago o bogolo bo bokae mo bophelong ba gago le ba family ya gago modimo wa rona o bogolo jang mo botshelong ba gago ke tlisa challenge eo mo go wena lentswe ke le reye verse 23 ke mang yo ka o laolela tsela tsa yona re ne re lakaditse man re le ba bangata banna re ne re lakaditse re re maatla a legodimo fologa ganano o tlise pheko e kalafang lefatshe empa modimo yena ga a etse ka monna le wena re gopolang se nna le wena re tlamehile re se lebogele ko gore re ka be re le mabitla ba bangwe ba re tlogetse empa ka tšeko nna le wena re santse re na le moya mo maphelong a rona re santse re na le tlhalogano ya go nagala gore re reye ka modimo o modimo wa rona bogolo jwa gage ke jo bo tswang mo go wena
ke ka moo ke rileng Ingakho baba athi ya itshepela modimo le botshepegi ba ona thembela kuYehova nokuthembeka kwakhe a ka tla dula ka kgotso ahlala ngokuthula le ha go le boima jwang noma kunzima kanjani a ka dula ka kgotso ahlala ngokuthula kwa ntle ga go senya sebaka phandle kokumoshela isikhathi re bua ka gore modimo wa gago sikhuluma ngokuthi uthixo wami o mogolo jwang mo bophelong ba gago mkhulu kanjani empilweni yami mo re kopana le dafita lapho sihlangana khona nodafida ya godisang bogolo ba modimo khulisa ubukhulu bakayehova ya itseng gore modimo ke ena yazi ukuthi uthixo wu temana tse nna le wena re di tsereng labavesi baba awathathile a re a go bakwe dunyiswe morena yehova yo o re belegeng letsatsi le letsatsi nelanga wa bona re ke motho a itseng bogolo ba modimo yehova ukuthi a go bakwe abakudunyiswe modimo uthixo ya re belegeng yona osibelethele letsatsi le letsatsi nelanga he ke reng ke bere le mabika abana batho basingama ba bang ga ba ne ba simolola abayekade ba tlhalosa ka bolwetsi bo bakhaza ba ne ba bua ka mo bo leng kotsi ngale ngendlela obuyingozi mo bathong ba ba phelang ka di-condition tse di rileng phila ngesimo ba di bala ka mefutafuta ya ona bakhaza empa ka jeko re santse re le bophedi tse phelang ka jeno phila go pala kae nna le wena namphila nawe re ka re a o bakwe modimo dunyise uyehova go pala kae nna le wena ukuthi mina nawe re ka godisa modimo o isa nothixo ka gonne o re baballa dumile letsatsi le letsatsi nelanga phrase ya bofelo isahluko sa mo yona temana eo vesile o re modimo wa rona modimo wa rona ke ena uye pholoso ya rona umsindisi wethu modimo wa rona phrase ya bofelo ivesi ga nke wa e lebelela e re modimo wa rona wethu ke ena pholoso ya rona umsindisi wethu sele modimo ke thuso uthixo umsindisi ya rona ke e nngwe ya ditemana enye emakhona tseo re di badileng gore ga re batla thuso awafuna mo go yena isikuye re re modimo uthixo o seke wa ama ungathini maphelo a rona impilo zethu e ne se ka botlhale ba rona ngokuhlakanipha kwethu e ne se ka botlhale ba rona ngokuhlakanipha kwethu rabe re le ditshedi ka jeko kube namhlanje naku siyaphila ke ka thuso le mogau wa modimo uyasiza nangofefe nakayehova ba re modimo o itse gore falolisa uthixo yakwazi ukusidlulisa mo losong ekufeni ke verse le phrase ya bofelo ivesi modimo ukugcina o itse gore boloka uyakwazi ukusigcina mo losong ekufeni so nna le wena re se tlhokang mina nawe ke gore re seke ra loser focus esingabi go le tlhogonolo baswi ekufeni ba swela moreneng fela inkosi gonne mesebetsi ya bona sebenzi yabo e tla ba latela landela ha ke re re ska loser focus re ska re ha re bona tse mpe di re wela okubi kwethu ra nyatsa modimo wa rona re ska re ha re bona metswalle ya rona e tseya le ke bolwetsi bo ra loser hope mo modimong rona ke gore re re modimo ga gona ya go gaisang ka tlhalogano modimo rona re ditshedi ka jeno ke ka mogau wa gago re phela re leboge maatla lereko le tshireletso ya modimo ga nna le wena nami nanawe ra ka itse gore wazi ukuthi na modimo wa gago uthixo o mogolo jwa mo bophelong ba gago o tla itse go bua mantswe a gore ke ena thuso ke ena tshireletso vikelo ke ena mopholosi ga nke nna le wena ra mo itse le go mo godisa jwale ka modimo e ka modimo wa khotso a ka tlhonolofatsa mantswe a boletseng ka bonnyane le bofokotsi wa kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato amen ke ya leboga ke kopele mogolo a le mongwe a felehetse mantswe a ka thapelo re lebogele lentswe
Omotsa Yesu Mwana Waye etile monatele oketa osifele pelota tate osefe elepe against if you are Sivomo Ole Amen. Ke a leboga phuthego ya modimo e tla nna le wena
ga o bina temana ya sefela re tseye tlhonolofatso. Ya iketse mo apelo itipira anetsokasi odisote iso Are amogeleng tlhogonolofatso ya morena. A morena a go tshegofatse a go boloke. A morena a go phatsimisetse sefatlhego sa gagwe a go itshwarele. A morena a tsholetse sefatlhego sa gagwe a go neye kagiso go fitlhelela go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosa khutleng. Amen, amen. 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 Amen.